Ni matabure vakaturaga, na soqo ni vata saka tiko, na saka tiko na turaga. Balabalavu saka tiko na kena itukutuku. Mai vakacaberi tiko na matanitu, matanitu e tolu. Vakacaberi saka tiko na vanua. Vaka na vakatukiuva na kena matanitu. Me Na, sa ciqomi saka tiko na kamunaga, na kamunaga, na kamunaga vinaka, na kamunaga sa ni vanua. Kamunaga saka na nodra kamunaga na vunivalu ni kamunaga saka ni lotu. Ni dabe saka tiko na gone turaga na italatala, me vakalougatataka saka tiko na noda veisotaraki. Na mataka saka ni siga nikua. E ciqoma saka tiko na kamunaga ena rukuna na vakailesilesi vakamatanitu. Ra saka tiko mai na nomudou dela ni soso ena veisiko. Sa vakavinavinakataki saka vakalevu na veinanigiti. Ra nanigiti saka tiko kina. A vakavinavinakataki saka vakalevu na veivakaturagataki. Vakaturagataki saka tiko na noda mai veisotaraki. Ena nomudou dela ni soso. Sa qara saka i lagi na nomudou kamunaga me soli na kena veivakalougatataki. Kalougata saka tiko na vanua. Kalougata saka tiko na noda isolisoli. Na qara saka tiko na nodra veiqaravi na turaga na italatala. Na qara saka tale tiko na nodra veiqaravi na liga ni veiqaravi ni matanitu. Tubu saka na kena lotu. Mana. Mana. Ei, dina. Vakarorogo tiko vua na vanua. Kena veiqaravi. Matanitu e tolu. Kubuna vua na gone turaga na Vunivalu Tui Kaba. Burebasaga, gone marama bai na Roko Tui Kaba. Matanitu veiwekani na Tovata. Na lewe ni yaliyali vakaturaga. Ka vakaturaga tiko mai ka na galu ni siga edai e nomudrau vanua. E bure vua na gone turaga na Vunivalu. Tiko na ilesilesi ni bose ko Viti. Mani sini vua na gone turaga na Tui Laucala. Na liuliu ni tabacakacaka. Kei Vugalei. Kei na vanua vakaturaga bure vua. Ka na galu ni siga edai. Sa mai qaravi maka saka na nomudrau mai kidavaki vakavanua, kena vakaicoro ni qalovi. Vuna waka sarusaru lada ko te matamudrau. Levu, na kosa vakalevu. Ko sa qoi na isevusevu. Ko turaga tini vanua bure rua e matamudrau. Naka. Na lotu na kina ni veiqaravi. Ko na gone turaga na Tui Laucala na liuliu ni ilesilesi ni bose ko Viti. Ena veiyavusa vakaturaga era tiko. Ra dua vata mai ena iqaiqai vakaturaga sa yaco mai edai. Sa pali vua na nodra kasa na kanakanaka na dokai. Yalo vakaturaga. Nomuni siro mai vua na nomuni itutu vakaturaga, mo ni siro sobu mai. Ni mai sikovi ira na nomuni lewe ni vanua era tiko ena vanua ena galu saka ni siga edai. Au vakadewataka vei kemuni mo ni kila e ladalada na yaqona. Levu, levu, levu. Marau na yalo ni rau nodrau yaco mai. E taunaki ni vanua bure rua kei na kena veiwekani mo mudu. Ia, vurusaka. Tarai saka tiko na isevusevu, na isevusevu ni vanua. saka tale tiko na vosa ni vakavinavinaka. Na veikidavaki vakaturaga vakavanua mai kidavaki saka tiko na ilakolako vakamatanitu. Lakolako saka tiko ga mai vagade vavisiko. E matata vinaka saka tale tiko ga ni ra lako tiko mai na vakalesilesi vakamatanitu. E lako saka tiko mai vakacakacaka. Nanumi saka tiko na turaga na komisina. Tiko saka na vunivola tudei na tabacakacaka iTaukei. Tiko saka ratou na vukevuke ni vunivola tudei, ratou tiko saka qo na tabana ni vuli, na tabana ni engineer ni matanitu, tiko saka na tabana ni wai, ira kece saka na vakalesilesi vakamatanitu, ra tiko saka qo nomudou dela ni soso, ra tiko saka na PA. Sa vakavinavinakataki saka vakalevu na veikidavaki vakaturaga ra lagiti saka tiko kina. E vakaturagataka tale tiko ga na noda soqo. Na ilakolako saka qo ni kila vinaka tiko na lakolako saka ga ni visiko na gade saka mai koronivuli. Boleu saka na vosa ni turaga ni koro i ke. Nona vosa vei au na siga ya, me tukuna mai vei au niu se bera vakadua ni basika mai Natuva. Niu sa vukiti vuravura, io sa tu i Natuva qo. Oti ga qo sa da duri tale, da lesu tale, kua tale dua e vosa. E sa lako vata tale tiko ga mai na cakacaka ni visiko. Ratou mai sikovi saka tiko na noda gonevuli, na koronivuli. Sa ratou veitalanoa saka tiko noqu vakalesilesi vata kei iratou na matanitikina, ratou na turaga ni koro. Na cava soti tale e rawa ni tomani saka tiko. Na lakolako saka tiko ga ni kena kuri saka tiko na veitalanoa na siga Vukelulu. Na lakolako ni kena laurai me toso tiko ga na veivakatorocaketaki na taudaku ni veikoro lelevu. Qo dua saka na vanua dau taketaka tiko vakalevu na taudaku ni veikoro lelevu. E dau kamikamica saka vei au ni raica saka tiko na kena toso na veivakatorocaketaki na taudaku ni veikoro lelevu. Siga saka ya mai dola na valeninasi i ke, macawa ni liu tiko saka mai Ovalau, na kena dola saka na veivakavaletaki, dola saka na wai. Nanoa tiko saka mai Vio. Vio, na yanuyanu o Vio. Yanuyanu o Vio, tiko saka ga na wavu, na veibasai vata na wavu mai Lautoka. E se bera saka vakadua ni lako vei iratou na wai. Na yanuyanu saka ya me tekivutaki saka kina na nona veivakatorocaketaki na dau vakaraitaki na yalayala o DiCaprio. O koya na nona project na draki veisau me na vakasolataka saka na veikorokoro, na taudaku ni koro lelevu. Ya na veivakadonui sa cakava na nona matailawalawa vata na matanitu. Ena tekivu saka na veivakalivalivataka na sola ena koro saka o Vio. Keitou sa sikova saka mai nanoa, sa dola saka na nodratou wai. Sa tekivu sa va na vale sa vasola. Sa tu saka na kena gacagaca lelevu. Sa vinakati ga me vakaoti e 40 saka beka na vale. Sa na qai lako saka ga ni qai lai lotutaki me vakamatanitutaki. Ena yabaki sa oti, na gauna caka kina na bose ni veisau ni draki mai Nadi. Keitou sa gole tiko vata kei turaga ni koro i Vio me lai sainitaki na veivakadonui ni caka na livaliva na nodratou koro. Qai dre o koya na ligaqu qai tukuna vei au, e Prime Minister, sa lai caka sara na vakalivalivataki. Ko na naba dua na wai se sega tu vei keitou. O koya yavalati keitou na matanitu, yavalati au. Nanoa sa dola sara na nodratou wai. A dodo ga mai na paipo boto ni soloa. Yaco mai vei iratou sa ratou dola sara na paipo nanoa, sa ra gunu sara na gone. Na veitalanoa saka ya e dau vakamikamicataka na neimami cakacaka na cakacaka vakamatanitu, ni keimami tiko keimami raica na yaga ni veiqaravi ni matanitu na cakacaka ni veivakatorocaketaki. E sa caka saka tiko mai na veitalanoa mai tai, datou a sa veitalanoa saka na Vukelulu. Kena ikuri sa qo, ra dabe saka tiko qo na vakalesilesi vakamatanitu. Ra lako sara mai me yaco sara mai na gagadre ni turaga ni koro me keitou mai butuka saka na nomuni vanua. Sa yaco qo. Au mai tiko saka ga meu tauca tiko na vosa ni vakavinavinaka na veikidavaki vakaturaga vakavanua, kidavaki saka tiko na ilakolako vakamatanitu. Vaka saka tiko ya na kena levu. Vinaka saka vakalevu.